إن الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Samo, Bapak Ibu. Satu, dua, tiga. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Samo-samo, Bapak Ibu. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. صدق الله العظيم. Keluarga besar yang samo kito hormati, ahlul musibah, yakni keluarga besar dari almarhum Bapak Ridwan Abjah bin Abdullah. Ayo, Bu. Ini ndak salah, kan? Ridwan Abjah bin Abdullah. Usia beliau 71 tahun. Kemudian anak limo urang. Ma nan anak beliau? Lai ado? Surang. Oh, lai ado kakak. Alhamdulillah. Tibo di cucu tujuah urang. Lai ado cucu? Ma nyo? Di dalam. Walah lalok. Alhamdulillah. Lah lalok cucu almarhum. Kemudian istri beliau, ma istri? Yang ma? Oh, yang pakai mukena putih. Alhamdulillah. Lai sehat, Ibu? Mudah-mudahan keluarga besar tetap sehat walafiat, kemudian sabar dan istiqomah dalam menghadapi ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau awak siap iduik, Pak, harus siap diuji. Jadi, kalau ndak siap diuji, ndak usah iduik. Ya kan? Podo wae. Jadi, kalau siap hidup, siap diuji. Bapak Ibu jamaah takziah yang tidak bisa ambo sabuik satu per satu. Tapi walaupun ndak ambo sabuik satu per satu, ambo yakin Bapak Ibu semua namanya sudah dicatat oleh malaikat Raqib. Iya, udah dicatat. Karena langkah dari rumah, niatnya menghadiri majlis ilmu takziah. Kecek Rasulullah, Pak, "Man yuridillah," siapa saja yang diinginkan oleh Allah. Allah yang punya keinginan, ndak awak tu. Siapa saja yang diinginkan oleh Allah khairan, menjadi orang baik. Ha, jadi sia sajo nan diinginkan oleh Allah menjadi orang baik, Bu, termasuk awak-awak sadonyo nan hadir malam kini ko, yufaqqihhu fiddin. Allah mudahkan dirinyo untuk paham terhadap agama Allah. Ha, jadi, Apak Ibu hadir malam ko bukan kahandak awak, tapi kahandak, kalau kahandak awak, ari ujan model ko ndak ka talok ai kamari, kato. Ayo kan? Rancak lah lalok lai. Yo, itu dibuek tu. Iyo. Tapi Allah ingin kita jadi orang baik. Allah menginginkan kita semua tergolong orang-orang yang baik, menjadi orang-orang yang baik. Tu makanya Allah panggil. Sampai walaupun hujan ndak baranti sampai kini, nan kaki ko malangkah juo, nan tangan taayun juo. Tu tando Allah berkehendak baik untuk kita semua. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, almarhum meninggal usianya 71 tahun. 71 tu lah labiah lo dari umua Nabi mah, Bu. Sedangkan Nabi sajo, nan kekasih Allah, umuanyo 63. 63, tu Nabi, Pak. Umuanyo 63. Tapi Nabi ko beda jo awak, Pak. Di ma latak bedanyo, Buya? Jadi, umua sampai 63 ko, Pak, dipagunoan untuak agamo. Tu kalau Nabi. Beda jo awak. Ha, kalau awak balabiah umua tapi ndak untuak agamo. Ayo kan? Padahal kalau ingin merenung awak, Bu, nan Nabi ko lah dijamin masuk surga mah, Pak. Lah dijamin masuk surga. Kalau awak, ndak ado jaminan masuk surga, Pak. Antah ka mancaliak pintu surgo, atau indak lo awak, kan ndak, Pak? Amin. Mudah-mudahan. Artinyo, nan ingin ambo sampaikan kepada kito semua, almarhum diberi nikmat oleh Allah usia 71 tahun tu cukup lama. Cukup labiah dari usia Nabi. Nan di siko di ateh 71 ado? Sia? Apak bara, Pak? 68. Nah, berarti sabanta lai tu mah. Nah, kalau mandakek 71 tu sabanta lai. Ah, iyo kan? Kalau mandakek 71 tu makasuiknyo, ma tahu labiah lah dari 71, nak, Pak? Allah Karim. Nan jaleh, usia ko diagiah oleh Allah supayo kito ingat kepada Allah. Baa kok ado kamatian ko, Apak Ibu? Ah, ko pasan partamo untuk keluarga besar dan untuk kito sadonyo. Baa kok Allah caliakan bana ado urang maningga? Ya kan? Kalau di nagari awak, di kampuang awak, di komplek awak, surang nan maningganyo. Saminggu tigo, sabulan, kadang ciek lah tu. Tapi kalau di Palestina mah, Pak, ha? Sahari 1000. Cubo bayangkan tu, ah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah perlihatkan kepada kita peristiwa kematian, kemudian kita saksikan dengan mata kita melihat almarhum Bapak Ridwan, kita antarkan ka pusaro, ya kan? Ikuik pulo awak mansolatkan nan ikuik, nan ndak ikuik malam kini ko bertakziah. Ini kan bentuk penyaksian mata, telinga. Terus, apo gunonyo Allah perlihatkan peristiwa kematian? Kecek Rasulullah ko, Pak, baa kok supayo awak ko mancaliak? Partamo, pasan Rasulullah, "Aktsir bidzikril maut," supaya kita memperbanyak ingat mati. Tu mangkonyo dicaliakan, Pak. Supayo apo? Supayo awak ko ingek lah mati. Ah, cubo mano-manoan tu. Awak harus ingat jo mati, Bu. Yo, Pak, yo. Terus, a gunonyo awak ingek mati ko, Buya? Ha, kecek hadis Rasulullah lanjutannyo, Pak. "Fa inna dzikral mauti," karena sesungguhnya ingat mati itu, "yusalliku anid dunya," mengistirahatkan dirimu dari lelahnya mengejar dunia. Awak kan sibuk taruih di dunia, Pak. Dari pagi sampai sore. Sore mode itu sampai, Pak, dunia, dunia, 24 jam dunia awak kaja taruih. Padahal, Bapak Ibu, dunia ko, Bapak, kalau awak kaja, semakin kancang larinyo. Samo jo mangaja bayang-bayang awak, Bu. Pernah di siang hari ndak, Bu? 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 Siang hari pernah tahu, hari paneh. Matahari dia, kan ado bayang-bayang awak mah. Wak kaja bayang-bayang awak ko, semakin kancang awak mangajanyo, bayang-bayang ko semakin kancang lo larinyo. Tu dunia, Pak. Ha, itu mangkonyo dunia ko, Pak, ndak pernah ado pueh kalau ndak bersyukur. Ha, itu mangkonyo urang kayo nan sabana tu, kecek Rasulullah, urang nan bersyukur kepada Allah Subhanahu. Ciri urang bersyukur tu, Pak, nan partamo, indak mancaliak ka ateh, mancaliak ka bawah. Contoh, ado urang baoto. Ah, kecek urang baoto, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang memelihara alam semesta. Awak lai tabali oto, nan tetangga sabalah jo Honda." Ha, tu urang bersyukur tu mah itu, nyo caliaknyo ka ba. Nan kecek urang mambaok Honda, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Wah, kecek urang baon. Segala puji bagi Allah yang memelihara alam semesta. Awak lai tabali Honda. Ha, itu. Ya kan? Tetangga sabalah ambo, inyo bajalan jo sepeda. Ha, ya kan? Nan kecek tetangga sabalah nan jo sepeda lai, tambah karek alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang memelihara alam semesta. Saya awak diagiah sepeda, tetangga sabalah bajalan kaki. Ha, ya kan? Dari ka bawah, Bu. Jadi, urang bersyukur tu mancaliak ka bawah, Bu. Jan ka ateh caliak. Kalau ka ateh awak caliak, Pak, paniang surang, cubo nak picayo. Ndeh, oto ambo Avanza. Ha, tetangga sabalah paniang surang. Nan kecek Fortuner, ndeh, awak tetangga sabalah paniang surang. Ah, kecek urang nan bajalan kaki, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang memiliki alam semesta." Awak lai masih bisa bajalan. Tetangga sabalah jo kursi roda. Itu pun kursi roda ndak bisa bajalan surang. Ya kan? Harus didorong. Allah. Jadi, mendidik kita, Bapak Ibu, peristiwa kematian ini supaya kita pun banyak ingat mati. Ini pertama pesannyo. Kalau kita sudah banyak ingat mati, mangko kito pun akan sadar diri. Ah, sadarnyo, Buya, awak perhitungkan ibadah awak. Awak ndak paralu gai takuik mati doh, Pak. Baa bana takuiknyo awak jo mati, nan mati tetap tibo. Oh, Buya, ambo ndak ado takuik mati doh, Buya. Ayo, nan mati tetap, jan disangko kalau ndak takuik mati, ndak mati-mati, ndak. Nan barani mati, mati. Nan takuik mati, mati. Nan suko mati, mati. Nan ndak sukonyo mati, mati. Allah Karim. Ah, kecek Allah dalam surat Al-Ankabut ayat 56. Surah apo, Bu? Al-Ankabut ayat 56. Apa kata Allah? Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'ah. Wahai hamba-hambaku yang beriman, sesungguhnya bumiku sangatlah luas. Bumi Allah ni laweh, Bu. Kalau untuak pusaro awak sadonyo, ndak ka kurang ai bumi Allah ko. Ha, tu makonyo lah kecekan bumi awak ko laweh. Ha, siap untuak manampung jenazah awak sadonyo. Saandainyo mati awak sadonyo di dunia ko, bumi ko tetap cukuik manampung awak. Itu bahaso karehnyo nan ingin Allah sampaikan kepada awak.